Oled sa jõudnud mõelda, kelleks tahaksid saada? Või millised võimalused siin maailma sees ootavad? Sa kardad, et gümnaasiumikõrva hakkab ära aeg tegelema hobidega? Tahab tutvuda mitmete erialadega. Ennu igavale kontoritööle jääd. Liisbeth! Meil on sulle lahendus. Petersoni kooli eriilmelised õpetajad pakuvad erinevatele isiksustele neile sobivaid võimalusi. Meil ei õpetata üksluiselt, vaid pakutakse igas õppepäevas õpilastele neid huvitavad teadmisi. Meie kooli ei pane õpilisi kasti, vaid laseb neil üle ruutu hüpata. Otsid sa siis suurepäraseid spordivõimalusi meie kooli uuest jõusaalist või hoopis naabe spordihallist. Või igatsed põnevaid võimalusi tehnoloogia valdkonnas. Ehk soovid saada montaasipõluriks. Või tahad proovida kätt tõelise näitleja või filmitegijana? Sunnistad kõneleda erinevates maailma keeltes? Petersoni õpilased saavad professionaalide käe alla munissi täita. Meie koolis käib iga kuuga rohkelt külalisõpetajaid, kes jagavad teadmisi ühiskonna, poliitika, majanduse, kirjanduse ja paljugi muu kohta. Meil on 30 minuti pärast otse ülekanne. Kui sa ei ole kindel oma huvides, siis vali mitu, sest meie aitame sul enda unistusi täide viia.